ada birta kelang rapet aradu ana phansmi aprang sinil hinpen ada pimi gadom pajuriglo kardom non ada birta ka thanpon jibang nili jitramsa asin non birta thipi langponik sina West Karbi Longri Chambers of Commerce atumpen patirpi ponsi dongkamukama town long epang thira sai ke klempon Upper Dahri PS along BGP long chipok dun ni marli atumpen phenke mai ni ponsi lamklar ka chipi pon Wothalang so cases atumpen engdeng thongke pragethom Junel Karbi Youth Festival mesen pe pachun pon thekji phan mai kang ni pon West Karbi Longri District Congress Committee atumpen booth level agent siki ki pia jai mek paman pon non buthot birtang ton pen lang ponek sinang West Karbi Longri Chambers of Commerce atumpen patirpi ponsi kedam tang pai pai ni pai create hom ani board hall pen sadgao thilong pang thira sai klempon lo lason thak thak si kedam tang pai pai ni pai inkora clear ni stami dongkam kamarong spialong West Karbi Longri Chambers of Commerce atum patirpi pon along dongkam municipal board lapan ki dongkam merchant association atum chirap chitudun pensi ki pang thira sai klempon lo Bangso pang thir pon along West Karbi Longri Chambers of Commerce chairman on Teront vice chairman Agustin Ronghang Konchun bang Harsing Rongpi Dongkamakam Municipal Board chairman Tulsiram Ronghang Ward Commissioner Charlongki Be Im Ronghang Dilip Teront Konchun bang Beda Singh Ronghang bangso pang thir pon along por phai trok Singapore Dongkamakam town arong spia long karko karphet pon si pang thir pon siding pon lo la sopi thong nok be akumlin long sami pang thir ja mekdeng pon West Karbi Longri Chambers of Commerce apen bangso pang thir asai gedeng pon thega pon Dongkamakam Municipal Board chairman sami ka churu pajur pon Bangga la Chamber of Commerce atau hancuru lo ite alam itu nggak so saya yang dengki dek pon na pen kiju sinang li phana arjung tung lang lason alang li to awareness program deng pon lo lason dak tha kapre tum sta mi chip ingthiliat pen kidu nang jabu thang nang li men pisi message ke pang thir pon hut sami khulat hem phu atuma phan sami ke pang thir verji phan sami than pari te kanglu athei hi thilong kaching thur nang ji le potang te aprang si bang ke pang thir pon puchi pa prang pon nang si bosi than pa chini pon lo board hol ben great sontimum Karbi Longri Abirta Dili himpen Mississippi tu ke lalo Chamber of Commerce poli do ladak bangke Merchant Association punon even club satu manta kapre ka clubs do dak ba KSC tum punon ba women organization tum punon alang ni tum same laso awareness a program deng konason te nili himpen bangke tuniri patikirim lo hemai li tum late ini kang khawar ading jong se khirat pulung te isi bangke kilang mi tado ko nomor ini bangke kapre ka kisu ke sami tum jok pon Kedam tang pai pai ni pai engkora pliani upper Dahri PS pent BGP longa chipok dun vek ni marlia tumpen pharengke mani ponsi lamthar ka chipi pon Kedam tang pai pai ni pai engkora ke thomani upper Dahri PS AP yetsi tumpen pharengke mai ni ponsi AP yetsi ni marlia tum BGP longa chipok dun pukia hokali laki ni marlia tum phan ka chong thui cho bai pensi BGP longe pon bor ibusi arbok pon lo Tumbangge ahok pet penle nili hema sordum phan ki padun takali la pen nili tum chine la pe alang li tame patumi ke dama por ningoi lo alang li la puson ni tum hem sor phan chong thui pon dera bangke la si la ke ahok kali la ke nili tum ahok pet IPSRC sini tum ke du thiblang la pen claim thibila Bontala bangso lambang ki ahokali BGP long nang du noi pu ma jok ta nang bai pon pe la pen nang chong thui pon pe kitu ki sung pen ma sap su joy mu choji BGP long dun lu bang ti varsai long jibon pusi APLC pen chi ulsi BGP long chi pok dun lu lapan ki APLC pen chi ulsi BGP long chi pok dun pu buta hem tu ni siang bong chingki chingwai at lu buta ni marli tum pen la bangsu pharengke ma long pen pharengke ma ini ponsi lam khlar chi pi pon dai huri pen hathang singnar Karbi Longri Abirta Sigida mane ining hang pensi nitum BGP long kidun ining class staff pensi nitum kidun athima BGP tuma ke claim ke dam nitum thek long ulo misena jok si nitum ning ke hang pensi kidun na pen nitum kidun president le nilitum han kit ne pon takali na ke pon bor itakali nilitum kidun ke nilitum mithang ahem pensi chor pensi charjuya sinitum da kidun han ke nilitum han chor sia gari long anang thap dun an si nitum kidun na si la puson alam na ke klang rok ke presidency nitum apiso so tom phan anang chong hupi pon et pula ke hok alam kali la ke nilitum ke
ning klar stop men si BGP long kidun nitum sar nitum hana ke chak son do la pe nitum ning arong pik an lo nilitum aphan la son akam pini ni na piji na chilang pon verji punitum hana pulo nitum taning arong lo la pe nitum hem nang chili rock penta ichor bhan tala puson si ka chithan lo man ning arong prur sinitum ta ke dulo ma koson pen koson ni nilitum ta nilitaw suna ka chithon don pen a jog amat la si koson pen ni la son alam na klang rok lo jo thangte nangli tum han jasamet pet abang nangli tum hem sor tum abang ke nang chi thekan long le poson se tumi bang alam thek lang la sila bang so buthak than paklar dak la ba so alam ke la ke ahok kali la ke nilitum aphan ke gari long an ke nitum ha hem pen sa me wang rap chom si ke wang rap chom si ke wang lo gari la puang ham na otun dong si nilitum aphan he chi thap dun et an si nitum gari pen dam et nitum api la to anta du et lo nitum phana chi then long prong si nai tun la si buson si la son ala me kaning chi peng lo ma churum tereng lo he job thangte jasamet pet abang EPHRC mai phu bang se chong thui chobe penamat si pon de wolam stame ke klang pon do la bang so buthak ta la ke hok kali la ke president le nilitum han pit ne pon takali nang karni pon bor iret takali nilitum ning ke hang pen si nilitum me kikidu amukala nang karni ra president nang karni ret pule nilitum kidu ni kal ining jong si hang he puti ko son lo la kikidu ni ke ining dok lo la si nilitum me kikidun lo BGP ta la si kichidun lo no na bank ke sar EM along an sinitum meeting along lenitum cylinder dam potakali hadak sar al hem along sinitum ke dam sar tum hata chitong dam pen ining arong pig an nitum chitong dam pen sar jumi sa nitum khala lam na ke than dun he jumi o la si nitum ba ning lut chok lo la si ning arong province nitum hem chi wang lo Nizang Karbinglong lakhai si duramle mesi konsensi ke parlapon vot halang su cases jun tumpen hawar karbi risum ni sorong aji mesan per ya talon pachun pon thek ji aphan kedam tang pai pai ni pha engkora clear ni aterang tin amai phulapan konchun bang atumpen vot halang su serdhin klamlong cases asai hemlong thmai ini pon vot halang su cases amai phu gojen crew pen si mai chephem phu pont aninkan wang muti peneng bang pa preng mu cherji mate aliracham palang mi mu chot ji aphan pusi ke claim ke dam nang ji ke do an samela bangso amai long pan sami arpu che pek pon renti lu lapan ke la bangso amai long sami cases amai phu gojen crew pen danglok cases long claim bang phu bang phi lapan ki aterang tin amai phu konchun bang atumta chitong dun pen si engding thongke pra ke thom hawar karbi risim mi surong ji mesen lapan alira cham ne talon pon thek je phan chingi chengwai pont amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta Othalang so general abitung pen kaching mai pon rat PMI ke bi pon lage non ke bang ji ingdeng thongke ra ke thom Karbi general festival ke pachun pon ji phansi kado ve rong sar o sar pen chenglok rong sar pen chenglok dak ke the ki bi la pen ke the kere kado ve phan chopha pon lo thema kampi pina nasi kado ve dak aso jonelang kanglong ke do arat do an phan ni tum chopha pon pen pini mesen pen mai chun pon lo la pen dak ni tum mang ke reception committee ke seng wa bisar lo ta reception committee pu men redet pen ni tum dak working president lo president nang ke nilimithang malo ka pen sub committee do an a convener nil tum chepek pon lo pen sub committee tum mang ke mo amithang ke claim aning chechor alang li tum han pachiri toy phansin ni tum pini labang somai pen pacherai pon lo pen prabjin pen li tum aku general committee pen terang atuman phasi ni tum la kewangji thongkep ra ke thomang deng along chepati aso namung doan apu thang ni tum lamrai kichipi phan si prabjin pen non ke bangi tarik thong ke barni uthot mai ke phai aphan ni tum pini bang somai pen che parai panlo la pen aning kanwang ason thak da uthalang su Karbi general youth festival bang ke aprang pen de pamini choji usi pini bang somai pen cherai panlo usi pini ge once ni tum chingmai pon chol kado
West Karbi Long District Dongkamokamarong Spialong West Karbi Long District Congress Committee asai hemalong kedam tang pai pai ni phai engkora clear ni West Karbi Long District Congress Committee atumpen patripi ponsi booth level agent mati siki ki pia mek paman pon kedam tang Bihara long kilika sonsi vote ka chong hu asont West Karbi Long District arlustami bangsu tomon langnuk pajab long le derja phansi la bangsu amai stemi chingki than pon lo jai mek along MLA Sip Bahuni Bora MLA Jadip Sizari West Karbi Long District Congress Committee Maipu Agustin Inghi, Dunamaipu Himari Kru, Abarim EM Singh Teron, APCC Secretary in charge West Karbi Long District Congress Committee, Maipu Asuk Teron, Secretary APCC in charge Ajit Dera, President Joram Ingti, General Secretary Rongkhang Block Congress Committee, West Karbi Long District Youth Congress Committee Maipu Mongol Singh Teron, Rongkhang Mondol Youth Congress Committee Maipu Huri Singh Teron, Bitung Mondol Youth Congress Committee Maipu Pitol Marak, West Karbi Long District Mahila Congress Committee Organizing Secretary Archana Boro, West Karbi Long District Congress Committee Dunamaipu, Pipol Marak, Glapen Congress along Klembang Pubang Pitunda Titongdun, Board Holben Great Sontimung, Karbi Longri Abirta. West Karbi Long District Congress ahin pen, boot level agent, a leadership made training a program, ke bipon, laso training along, boot tin pen, ingnut, a BLA nang chetong dun lo, total 337 penang tondak pini training pilo kewangji 2026 election aputhak militum kedamtang chu Bihar along koson si vote chori pualam pen birthia danglong vote chudutlo lasophan nilitum ta Assam along mate West Karbi Anglong long ta lasop vote chori pua hormubang pawedeji phansi itum BLA a training pilo laso BLA training ke pide da pid itum mena abutalong damsi hadak kedo a BLO pen komane jongsi amen avedet mate komane transfer det puside amen dokok komane cheboju apita amen dokok lahai gutte a details any fancy pini laso a program bi ponlo a BLA training bilo lasi kewangji arni mate kewangji atu 2026 election of Farman ilitum West Karbi Long District Congress ahin pen chisik pon bomlo pini pen laso fancy pini laso a training bangta itum BLA fan pipon lo lasi nalitum fan pachini pon angke non nalitum da theklong bonlo Karbi Long Autonomous Council long bangke constitution pu hormu avedelo alang litum bangke amena jung pen men angho pen pu det prote laso hormu bang effect that titilo lasi nilitum congress pen pui bangke as per constitution ko pimado laso teng pen si kewangji porta congress tum bang claim pon po kusi nalitum mangno pachini pon Ini adab Abirta bangki lan pan sikang ton paniklo. Les morning sambirta le puthot chitong pon chilenang kardom.